Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja aró hodin hóbor loi házir óigiyí. Folostin Israelor babote ar Siriyar mazé terrorist ókkol hámla goijjé, endilla aijja yó onorá kessú hím kiyal goillé terrorist party ókkol asé, bútor mike kobza gorát asé. Ar ítara fán terrorist party ókkol hon hon decé sáñder, e Siriyar uore hámla goríbolla bóli inor babote yó kessú hoó zaibo báiyain. Toi video ahér foijjonto hámaká saiba. 2023 mazé e 7 Októbor baade lóti Israel de Amerikaye fúañti jenosaid gorá ziín cúru goijjé Folostinor uore, éçe ziín pablik mari félaiyé Folostinor Gazar, íinoré eriyóre sirif onorá jenelist 192 zon lóti ze ripotar mara giyé, onorá sóo tarár sóbi sóo, tarár nam sóo, eilla bekkín ripot goríyore, bekkín dola goríyore tulá giyé, onorá tarár sóbi sóo, zunor mazé gura fuain dar beci sób bura manúic ó asé, ziín ripotar ókkol, ziín ripot goittó, Al Jazeera, endilla dhoóñr dhoóñr cenel ókkolor ripotar ókkol ziín Gazar bútore mara giyé, endilla ziín Lebnanor mazé mara giyé, fura total goríyore 192 zon lóti endilla Israele jenelist ókkol mari félaiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, toi bái, ziyán Al Adwan Hospital asé, íbar dairektoror torfóttu hoiyé de, sirif 2 dinor bútore Israele ziín hámla goijjé, manúic moijjé de ar injur óiye de, ziíne duk faiyé, íinoré eriyóre sirif Israelor hámlar zoriya 200 manúic aicó foijjonto mani bildingor tole táigiyé goi, en hoiyóre Al Adwan Hospital ziyán asé, íbar dairektor, hospitalor dairektor zibá asé, íbar torfóttu ripot diyé midiyare. Toi báiyain, onorá báippone hodún manúic mara giyé, ínor ripot dile onoráre hoóir añí. Kintu hodún injur óiye ínor babote hoóir, kintu íbar hotá mazé mani buzá zadde sirif manúic aicó foijjonto ziín kiyór tole táigiyé goi báiyain, ziín uottú masal hámla goijjé dhoóñr gorí, ziín kuthár tole manúic ókkol aicó foijjonto táigiyé goi. Israel de Amerikaye ki hál ókkol gorér onorá báfi só, keén hámla ókkol gorér. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde, sirif 2 macor bútore, 60 dinor bútore, ze Novembor mac de, Novembor macor agor, e duni macor bútore sirif Northern Gaza ziyán asé, Gazar tin borat gorí ziyán Northern Gaza asé, e Gazar elakar mazé 3700 lóti manúic mara giyé, yáto tuwai nofar. Toi tuwai nofar de úno mara giyé, sala tuwai nofar de re bái. Toi zun mara giyé de tuwai nofar de ún loire dola gorí 3700 lóti manúic sirif 2 macor bútore báiyain, 1 bosóror bútore no. Buijjó né báiyain, sirif 2 macor bútore 3700 lóti manúic mara giyé Northern Gaza mazé báiyain. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, Lebnan loire ceasefire gorí baade Israelor torfóttu Lebnanor mazé latáttú hámla gorát accíl, jong bon gorí félaiyé hoi elan gorí baade yó zeto Israelor torfóttu hámla lattát gorát accíl, toi Hizbullar torfóttu tinnúa roketoré fire goijjé. Toi onorár muúntu ripot diya giyé, toi Hizbullar torfóttu e roket tinnúa fire gorí baade hoiyé de, Israelor torfóttu roket tinnúa toi uñsí félai, toi uñsí félailé yó, etodin baade, 2, 3, 4 din baade Hizbullar torfóttu roket tinnúa fire gorí baade hoiyé de, mani ziín Israele Lebnanor uore ceasefire gorí baade hámla gorát asé, íinolla bóli añára warninor tor uore, mani warning dibolla bóli Israelore e tinnúa roketoré fire goijjé de hoiyóre Hizbullah gurufór torfóttun hoiyé, roket tinnúa fire gorí baade. Toi yá baade roket tinnúa fire gorí félai baade Netanyahu fol óigiyoi, adá fol mikká óiyore hoódde ziín Hizbullah torfóttu mani roket fire goijjé, ínor juab hoódde añára hámaká di zaiyum. Toi ekkán jinis buzá zadde, toi tui ceasefire jong bon ói hoi elan gorí baade, dunói dhaiye elan gorí baade, fottí din hámla gorér din kene ba aijja roket tinnúa 4 din, 5 din baade, warninor tor uore zeto roket tinnúa maijjé, toi Netanyahu ete tweet goijjé, ete ripot onorá sóo, ítar nizor giyattú tuillé de, Twitterottú hoódde, añára hoódde ínor juab hoódde ziín Hizbullar torfóttu roket fire goijjé hoódde ínor juab hámaká di zaiyum hoódde. Toi en hoiyóre Netanyahu torfóttu juab diyé, kintu yar agottú 4 din fán Israelor torfóttu hámla goijjé ínor babote e gadáye kessú no hoó, e gadáttu gadá hotái nai de mane. Toi báiyain, yar baade zibá ehón Hizbullah gurufór zimadar Naib Kasim asé, Hizbullah gurufór komandar zibá ehón Iranot asé, Naib Kasim, íbaye tweet goijjé, íba tweetor mazé hoiyé de, hoódde zendilla óibo óuk, añára honótte ceasefire-or uldha zaito no sai, kintu añára Israelore honótte añárar elakar mazé atafacé honótte loitto no dim, honótte mane ki goitto no dim, lora sora goitto no dim, wapes goilto no dim, eçé aito no diyum, en hoiyóre zibá Naim Kasim asé, íbar torfóttu onorá tweet goijjé, tweet ó fori só, toi íbar torfóttu en hoiyóre endilla hoiyé Israelore. Te ekkán báiyain Hamas torfóttu dhoóñr statement muúntu aiccé, Hamas torfóttu hoiyé dé, Hamas edde Fatah group zibá asé, tará dunizon ehón Gaza mazé duwá group asé, uggwá óilde Fatah group ar uggwá óilde Hamas, tará dunizonottu mocora gorí hoiyé dé, e larái hótom ói baade eçé mane ki nogoijjúm, añára hókumot nosolaiyúm, Palestine Authority zibá asé, íbaye ki goríbo dé, mane sorkar solaibó dé, en hoiyóre e Hamas ar Fatah duni group e mocora gorí ei statement yiánoré bair goijjé, yián óilde beci dhoóñr statement. Tobe Siriyar babote onorar hóbor hoiyúm de óilde, ek lombor mazé ziín Siriyar uore terrorist ókkole ehón hámla gorí kobza gorí gorér gái, e terrorist party inoré support gorédde Amerika, Turki ar Israel, tará tiní dece. Tobe kiyólla support gorédde Israel ar Amerikaye? Support gorédde, Israele support gorédde sirif ziín Siriyar rastaré estemal goríyoré Iranor torfóttu hátiyar ókkol Lebnanor mazé Hizbullah foijjonto aiyér. Hizbullah iín haré estemal gorér, Israelé estemal gorér, sirif yíanolla bóliyoré hámla iín ódde. Toi báiyain, ei itarar hámla, itara endilla advance kiyólla óiye terrorist iín en hoilé, terrorist party ókkol iínoré Turkir torfóttu de, Turkir torfóttu training diyé dé, endilla ei report yar age fage, kintu aijjar hóboror mazé bái arekkán beci dil interesting arekkán report muúntu samne aiccé dé, yián óilde e terrorist party iínoré Ukrainor torfóttuno training diyé, en hoiyóre report muúntu samne aiccé, onora report só. Ukrainor torfóttu kiyólla training der e group ibáre, kiyólla en hoilé Siriyar zibá, Siriyar mazé Raciyar army base ókkol asé, Siriyar mazé Raciyar army ókkol asé, endilla étolla bóliyoré Ukraine e terrorist party ibáre support goijjé ar training ókkol diyé yar age lóti, sirif Raciyar opposite estemal gorí fare fán. Kiyólla en hoilé Siriyar mazé Israel estemal gorédde terrorist party ibáre kiyólla, Iranoré komzur goríbolla, Ukraine training diyére terrorist party ibáre Siriyar uore hámla goijjé dé, Raciyar ziín base ókkol asé, eçé hátiyar ókkol asé Siriyar mazé, e iínoré komzur goríbolla bóliyoré e Ukrainor torfóttu training diyé dé yián muúntu report onora deikkó dé yián. Tobe ekkán sobse dhoóñr report óilde, onora zeddúr, mane Siriyar sorkar eddúr norom no báiyain, wakkattur amar uggwá sorkar óile bout dóronor Raciyar support asé, Iranor support asé. Toi Raciyar de Iranor support loiyóre Siriyar torfóttu ziín terrorist ókkol asé, iínor uore yó zobordos hámla goijjé en hoiyóre ziín Siriya sorkar asé, ítarar torfóttu onora report só, ítara Siriya sorkaror torfóttun endilla statement ore yó bair goijjé, tará yó beca beci tarár uore hámla gorér en hoiyóre yó hoiyé. Toi báiyain, onorálla bóli ekkán dhoóñr sóbut ainní, Turkir torfóttu terrorist group ibáre support gorédde, endilla Turkittu terrorist group ore support gorédde Siriyar óde musolman ekkán decóre dóngco goríbolla bóli Turkir sorkaror torfóttu ziín giya gorér, estemal gorí terrorist ókkolore ziín support gorér, iínor babot ekkán dhoóñr sóbut loi házir ówa giyé onorár muúntu. Onorá só, eçé honó leká nái no, onorá leká no laibo, onoráttu aró cúndor gorí leká sára buzí faribá. Terrorist group or Erdoganor muúntu ziyán board asé, yián to onorá deikkó táibo, kintu uore terrorist group zetará asé, ítara groupor zibá duwá groupor duwá manúic, dui group miliyóre hámla goijjé dé. Te group dunuwar fisóttu só sai, manúic dunuwar, groupor manúic dunuwar fisóttu só sai, janda houwán, board houwán, board óilde tinnán. Dui groupor diyan mazé óilde hoçiyargán báiyain, zeén Erdoganor muúntu asé Turkir. Turkir ziyán asé yían, e dunuwa terrorist party dunuwar ziyán board asé, tará dunuwar mazé har board báiyain, Turkir decór board. Ói ene báiyain, yáttu aró sóbut laibo né, e Turkir zibá ehón raza asé, Erdogan, onorá muúntu dekóra, ibá hottór dúka ar hottór nathá de yián onoráre ar aññí onoráre ar sóbut dibar nái aró. Íbar babot onorá history saiyó. Ibá ettór dugla de, ettór nathá de ibá, indi ibá ettór munafek manúic de. Onorá ibár babot onoráre aññí ar ki hoiyúm? Onorá húd soó ya. Onorá ar buzáibar kessú nái, onoráre endilla, yáttu ar buzái keéngorí fariyúm aññí, buzó né báiyain na? Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onoráre hoilám de Siriyar mazé Iranor foreign minister ibá Siriya zai baade haillar hóbor hoilám aññí. Yar baade hoçé giyé hoilám onoráre, Turkiye giyé hoilám. Toi duní decót zai baade Turkir mazé boiyóre íbar torfóttu ekkán request goijjé de fura duniyar mane ze musolman dec asé ínoré. Mane uggúa ziín Siriyar mazé ehón terrorist ókkol, ziín rebel group ókkol hámla gorér, íinor babote fura dec ókkolore mocora gorí ekkán statement bair goríbolla bóli, mane tarár babote honó mane ekkán hól bair goríbolla, honó ekkán action loibolla bóli óre íbar torfóttu request goijjé, Turkir mazé boiyóre íbar torfóttu e hotágan hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde, ziyán Israelor torfóttu West Bank asé, Folostinor West Bank elaka asé, e elakattu mane 2023or 7 Oktobor foijjonto lóti aijja 400 dinor, 400 dinor uore lóti óiye, e 400 dinor bútore sirif West Bankottún, Gazattú no bái, sirif West Bankottú 11,900 lóti manúic kidnap gorí félaiye, mane detain gorí félaiye, zinore ziyólot de félaiye. Sirif West Bankottún, ze zagar mazé honó guruf honó hámla goijjé no, kessú goijjé no, sirif sádharon Folostini manúic ókkol dóri dóri Israelor torfóttu gura fuain, maiya fuain, endilla bura manúic, endilla mane ze dóronor manúic muúntu fai tará dóriyoré, endilla dola total miliyóre 11,900 lóti manúic dóriyoré Israelor torfóttu ziyólor mazé gólai diyé sirif West Bankot. Toi bái, aijjar hóbor loi dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onorár Rohingya báiyor bái hísafe, Rohingya hísafe onorár yíanor hátire onorá hámaka añáre support gorí zaiba. Añí fura fura acá gorí onorá añáre support gorí zaiba de yían. Toi zetará añár video furu saf saiyó tarálla bóli añár torfóttu specially cúkuriya.